Oke, selamat datang di channelnya Tanto Borneo. Alhamdulillah hari ini kita ada proyekan baru nih. Pengen ganti oli motornya Juragan Surabaya. Ganti oli mesin, motor 3100 gold. Lalu air radiator Yamalop, walaupun mereknya Kawasaki. Mau cari yang iPhone tadi nggak ada, kebetulan tokonya lagi nggak nyetok. Lalu berikutnya Redex untuk pembersih karburator. Kebetulan karburatornya ini mereknya Elektron, jadinya tanpa setel-setel udah langsung sistem kayak injeksi, cuman masih karburator. Oke, kita lanjut kerjaan sampingan di hari Minggu. Oke guys, kita siapin dulu nih botol bekas oli samping Vespa. Nah, nyaring nih. Oke. Oke guys, kita udah persiapan nih pakai kunci sok 14. Oke, sambil menunggu kita buang oli bekasnya. Kita matiin dulu mesin air biar nggak berisik. Yes. Mohon maaf, hambur aja orang banyak, hambur. Biasa, bengkel kaleng-kaleng. Jadi kita mengisi kekosongan di hari
libur. Nah, kebetulan motor Juragan ini nggak mau dia pakai barang-barang yang ecek-ecek. Nah, kita kondisikan dulu satu persatu. Oke, ini motor sebenarnya speknya Ninja RR tahun 2010 kalau nggak salah. Cuman dimodif, dibikin HV Racer. Cuman barang-barangnya ini copotan bukan MOG. Cuman sok belakang udah diganti pakai bawaan asal Ninja RR. Sebelumnya pakai Ohlin, dipasang ke Ninja JTEC 250. Motor baru beliau udah jadinya jarang dipakai. Ini full modifan made in orang Surabaya. Oke. Jadi buat teman-teman silahkan komen apa ini, komen tentang motor ini, kenapa harus dimodif seperti ini. Ya, silahkan komen. Ini memang motor kemauan beliau, pengen dibikin modif kayak gini. Yang pengen kepo-kepo silahkan komen, jangan lupa subscribe, like, and share nanti videonya ya. Pokoknya tunggu sampai beres. Wah, lumayan, hampir dapat 800 mili karena tumpah. Oke, kita pasang lagi sebelum kita masukin oli baru. Jangan sampai dikasih bahaya dol.
Oke guys, kita lanjut lagi pengisian. Pengisian oli mesin dengan merek Motul. Harganya 115.000 sih di Banjarbaru. Ini kebetulan Motul yang 1 liter, jadi kita masukin 800 ml aja. Kita cari corong. Dapat corong bensin Vespa. Pokoknya motor ini, Ninja ini udah jarang dipakai sama ownernya, dan udah kasih kenal motor barunya, jadi lupain aja. Daripada nggak dirawat, lebih baik kita rawat. Oke guys, pas nih, gedein corongnya ini bapak. Nah, biar diendos. Pas sisa 200 mili. Jadi kita ini kurang pas. Oke. Nah, udah beres untuk oli mesinnya. 0,87 sih, hampir 0,9 sebenarnya. Kita ngikutin panduan yang di blok mesin aja nih berarti.
penting sesuai anjuran 0,87. Oke, untuk bagian oli mesin sudah beres. Pastikan aman. Oke, kita lanjut ke cekan air radiator. Radiator sepertinya kurang. Radiator menggunakan Yamaha, walaupun motornya Kawasaki, produk dari Kawasaki Ninja, nyeleneh dikit daripada nggak ada kan nggak bisa reading. Nah, kita tuangkan dulu. Bismillah. Cukup apa tidak? Kurang. Oke, kita tutup. Isian penambahan oli lagi. Air radiator sudah beres. Lalu tahap berikutnya untuk karbu injektor cleaner. Spray dulu. Pasang dulu. Kita sambil beres-beres dulu. Udah pengisian oli mesin dan radiator. Nah, sekarang kita pembersihan karburator sebelum kita hidupin. Nah, pakai tutup. Ini karbunya pakai elektron 34.
Oke guys, kita barusan selesai test ride. Nah, ini penampakan Ninja RR di modif Cup Racer. Nah, sambil review City nih. Nah, ini penampakan bagian kaki-kaki depan. Nah, udah menggunakan double disc brake. Nah, pakai copotannya Muge. Fungsi nih, makanya nggak bisa sembarang ngerem, fatal. Nah, sudah mayat di Masjid Agung. Tuh betis-betisnya nih, spek mesin, karburator menggunakan merek Elektron. Nah, sok belakangnya udah dicopot nih, dipasang ke jetek. Knalpot menggunakan Arrow. Full Ninja RR skip. Nah, ini buntutnya dimodif tapi racer semuanya. Ini ban menggunakan bedlag depan belakang ri. Nah, untuk bagian spontan YZ master rem atas ini Muge juga, kurang tahu mereknya. Tachometernya ini fungsinya cuman buat kotak gini doang. Nah, nggak kepake RPM nya. Untuk lampu depan ide kotak lagi. Oh, ini kuning, itu lepas plastik putihnya. Lalu di bagian sektor lainnya nggak ada, cuma perubahan di bagian rangka belakang. Tangki juga rubah pakai Thunder berapa ya, lupa kemarin. Masih sebesar, bukan Thunder yang biasa. Nah, itulah yang bikin istimewa ini, cuma di karbu. Karbunya tanpa setelan angin, mereknya Elektron. Kalau bagian CDI itu menggunakan apa ini? Warna merah-merah tuh. Kalau nggak rektor, itu Geomet. Apa mereknya yang jelas? Lama nggak main motor nih, aki diselundupin di sini. Ini motor dari juragannya Surabaya. Nah, mungkin sekian vlog dari Tanto Boryo. Kita hari ini hari libur, mengisi waktu kekosongan di hari libur maksudnya. Nah, dengan menghemat waktu dan menggunakan waktu seminim-minimnya buat servis ringan. Sambil ngetes tadi lumayan kencengnya luar biasa, cuman nggak sempat ke video, belum punya GoPro lagi. Nanti mungkin next, nanti kita sambil nabung-nabung buat belanja GoPro. Oke, terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, share videonya buat teman-teman pecinta dua tak mania. Salam gaspol.